Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Dan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Menyambung daripada pelajaran kita kitab Asrarus Shalah fi Asasil Farahi wal Falah, kita ulang sedikit. Kitab Asrarus Shalah bermula ini adalah suatu kitab yang membahas tentang hikmah-hikmah yang terkandung di dalam sholat. Sholat secara bahasa Arab adalah meminta kebaikan baik pada dirinya maupun kepada orang lain. Ini makna sholat secara bahasa, artinya meminta kebaikan. Ini kan makna secara bahasa Arab, artinya meminta kebaikan. Nah, adapun bahasa kita, makna sholat itu apa? Bahasa Banjar naga menyambat sembahyang. Ya Allah, sembahyang. Mungkin kenapa orang Bahari mengarani sholat itu dengan sembahyang. Sembah itu kan artinya menyembah. Yang apa? Ada sambungannya. Sembah yang mencipta, sembah yang maha kuasa, sembah yang maha pemberi rezeki. Nah, itu sambungannya ada, ya kan? Makanya orang menyambat Bahari mengarani sholat itu sembahyang. Makanya nangaran Tuhan itu disembah. Makanya di dalam Al-Quran apa yang disebut sebagai Tuhan, nangaran Tuhan itu ialah yang mencipta. Makanya di dalam Al-Quran di dalam Al-Quran, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, Iqra, bacalah olehmu wahai Nabi Muhammad, bismi rabbika, dengan nama Tuhan engkau. Tuhan engkau itu nama apa? Alladzi khalaq, yang ia menciptakan. Jadi kenapa Tuhan itu disebut Tuhan? Karena beliau yang menciptakan. Jadi orang-orang kafir jahiliyah Bahari. Kenapa orang-orang kafir Bahari itu disebut sebagai jahiliyah? Karena mereka itu antik, locok. Saking jahilnya itu mereka nang maulah patung. Ada nang patungnya dari batu dipahatnya, ada nang patungnya dari kayu diulahnya, ada nang dari tepung diulahnya.
tuntung jadi patung sekali jadi sembahnya sorong nang maulah sorong nang menyembah. Dan seharusnya secara akal adalah seharusnya yang menyembah itu nang diulah, patungnya itu yang menyembah lawan nang maulah. Cuman inilah la ilaha illallah, tiada ada Tuhan melainkan Allah. Sekarang yang menciptakan kita siapa? Yang menciptakan kita adalah Allah Ta'ala. Manusia pun bisa juga menciptakan, maulah pesawat, maulah gedung, maulah macam-macam. Apakah ini pantas disebut Tuhan? Kada. Karena yang hakikat pencipta sebenarnya inya jadi kawa maulah pesawat, maulah gedung. Gara-gara apa? Disebabkan adanya akal. Sedangkan akal siapa yang mencipta? Allah Ta'ala. Kembalilah kepada hakikat yang mencipta. Itulah yang disebut sebagai Tuhan. Sebagai Tuhan. Cucuk orang bahari menyambat sembahyang. Nah, sholat secara bahasa Arab artinya meminta kebaikan, baik ke sendirinya ataupun orang lain. Ini inilah di dalam tafsir Sawi, di dalam surah Al-Baqarah nang bagian pamulaan ada qala wa yuqimunas sholata. Nah, di situ tafsir as-shalah itu makna as-shalah itu ada dua macam. Ada dua. Yang pertama, makna shalah ini diambil daripada fi'il sulasi mujarrad shalla yusalli tasliyatan. Shalla yusalli tasliyatan aw sholatan fahuwa musallin wa dzaka musallan, amarnya sholli la tusalli musallan. Nah, lamunnya salat dengan makna shalah itu maknanya dua. Yang pertama maknanya adalah doa. Ya, nang kayak gini makna salat secara bahasa ialah meminta kebaikan. Ngaran meminta kebaikan itu berarti doa ngarannya. Makanya di dalam sembahyang itu cocok ada doa di situ. Rabbighfirli warhamni wajburni, ya Allah ampuni ulun, rahmati ulun, tambali segala kesalahan ulun. Isinya doa. Allahumma hdina fiman hadait, ya Allah berikanlah kami petunjuk. Jangan Allahumma hdini fiman hadait, ya Allah kami namanya kami kada berduit ya. Dan jadi salat yang pertama maknanya adalah doa. Yang kedua, salat dengan makna asal makna shalla yusalli tasliyatan bisa maknanya adalah qawwama itu artinya meluruskan. Makanya ada ujar ulama, as-salatu tuqawwimul insan littaqwa. Sembahyang itu bisa meluruskan lawan seseorang dengan takwa. Orang itu jadi takwa apabila ini bujur-bujur di dalam sembahyangnya, khusyuk, bukan hanya dimuntung aja ini pembacaan sampai ke dalam hatinya, sampai ke dalam hati khusyuk. Nah, dan lafaz salat diambil dari thulasi mazid shalla yusalli tasliyatan yang tadi. Nah, berkata orang Arab, shallaitul uda bin nari idza qawwamtuhu biha. Nah, yang kada berbaris bisa dibarisi. Shallaitul uda bin nari idza qawwamtuhu. Artinya, aku meluruskan bilah paring. Nah, kata-kata bilah paring itu di dalam ilmu balaghah yang ngarannya idhofatul lil bayan, ngarannya menerangkan idhofat lil bayan. Soalnya paring itu ya bilah paring ya. Aku meluruskan bilah paring dengan api. Aku meluruskan bilah paring dengan api. Bahasa kita apa tak? Ada kalau rajin nang tataran unjun tuh nah kan menabang lawan haur kan bengkok. Kalau tuh bengkok kayaknya lemunya mau unjun bengkok, unjunnya kan bagus juga. Iya kan, dapat iwak sekali nyisip patah bengkok dulu.
Ya kan, bengkok benar unjun itu kada bagus juga, kujur benar kada bagus juga. Nah, paring yang bengkok itu kan biasanya hendak diluruskan tuh pakai apa? Pakai api. Kalau pakai api bahasa kita apa artinya? Pon digadang biar ada kan yang lain. Nah, selain digadang ada kan? Pon digadang loh, dikadang. Hah, belain enggak? Adakah selain itu ulun anak minta bahasa? Nang bubuan punjunan banyak di sini. Jauh-jauh akak. Diulas bang, diulas ya lah, ulasan ya, lain lah. Digadang ya kalau digadang, hah? Diganggang. Ah, dapat pulang bahasa diganggang. Nyada juga pian di mana yo? Orang menyambat tuh orang mana ilasan tuh dilamar ya. Dilamar digadang-gadang. Orang menyambat dilamar manu. Jadi bahasanya tadi ada diganggang lah, diganggang sebuting, dilamar sebuting, digadang sebuting. Dikadang sebuting. Dilamar ya, berarti lo punya dilamar tuh macam dikawini ya. Nya melurusakan bang. Jadi inilah tadi tataran unjun bengkok dilurusakan itu ngaranya dilamar. Berarti pahamannya apa? Sama juga bahasa kita kan dilamar itu artinya dikawini nih. Berarti kawin itu ngaranya melurusakan juga, melurusakan lawan agama. Jadi pian-pian yang bujang-bujang hati lemunya hendak lurus bawa kawin. Soalnya nila lemunya bujang hati ini bengkok. Allahu Akbar aja langsung terbalik yang anak kecil. Bengkok ini. Ada lurus. Bujur juga jurang itu ada nama mengarang dilamar aja. Melamar unjun. Nah, sallaitul uda bin nari idza qawamtuhu. Aku meluruskan bilah paring dengan api yang artinya dilamar. Ini inilah nangaran nafsu. Ada kata-kata ulama, an-nafsu kal-udiyah. Nah, an-nafsu kal-udi. Nah, nafsu itu seperti bilah paring. Idza aqamtahu kasartahu wa idza tarakahu lam yazal aqwajaya. Nah, an-nafsu kalmudi. Nafsu itu seperti bilah, nafsu itu seperti haur, nafsu itu seperti paring. Idza aqamtahu, lamunnya ikam karasi, kasar tahu, ikam memecah ngarannya. Paring itu nabilah, bilah bengkok. Kita karasi bisa patah. Nah, nafsu nang kayak itu juga. Nafsu nang kayak itu juga lamunnya kita karasi benar nafsu ini awak bisa pecah, awak bisa patah. Apa contoh patahnya awak yo? Umpamanya pian mengaji mulai sini inilah kemana umpamanya kepada Guru Rashid Ridho di Banjarsana. Cuman berjalan batis. Jadi jurang kenapa pian? Jadi tulak ke sana, ke gambut sana berjalan batis. Supaya aku banyak boleh pahala. Bujur banyak boleh pahala. Baru sampai di jalan sudah pingsan. Ya kalau kada itu ngarannya memecah lawan awak ngarannya. Jadi nafsu ini diri ini kadang kau juga dipaksakan. Iya jar Nabi Muhammad aku tahajud jasidin cuman aku guring juga jasidin. Kadang semalaman suntuk. Aku puasa jasidin cuman aku jasidin buka juga. Jangan puasa wisol, puasa sampun. Aku jar bukanya jar ya di waktu sahur. Aku sahur ya itu buka juga jar. Itu kalau bila mati, ya kan kalau bila mati.
Nah, wa idza tarakahu lam yazal awaja. Lamun nya ikam lihatakeun naja paring itu bengkok, lam yazal awaja, niscaya senantiasalah inya bengkok. Din tujuan nafsu, lamun nya ikam lihatakan aja nafsu sakahandak inya, kada digadang-gadang, kada dilamar-lamar, kada di apa tadi gagang-gagang lah, dilihatakan aja nafsu itu, niscaya inya awaja, senantiasa inya bengkok. Jadi inilah nafsu ini, diri ini kada kawa jua berhimat dikarasi dan kada kawa jua dilihatakan nafsu ini harus dilamar-lamar, harus digadang-gadang, dipanasi. Kayak apa cara melamar nafsu, kayak apa cara menggadang nafsu supaya jadi lurus nafsu ini? Ialah dengan kita bawa beribadah. Makanya inilah ujar ulama kaidah al-ibadah kanar. Ibadah itu seperti api. Bagi siapa? Lin nafsi, bagi nafsu. Ini lain bagi akal lah. Ini bagi nafsu. Ibadah itu bagi nafsu nah kayak api. Bagi nafsu itu pian ibadah tuh nah kayak api, kalapak-kalapak kebanasaan, gelisah. Di awal-awal tuh nang kayak sembahyang tarawih jua itihi daftar imamnya pindah lawas di jangan pindahnya ke kalanggara lain. Mitihi dulu ke daftar imamnya aja. Dilanggar sorong tuntung sembahyang tarawih jam 8.30 setengah 9. Dilanggar seberang sungai tuntung sembahyang tarawih jam 8 sabarapat ya tahapan bukunyong di barang sungai. Saking hendak mencari nanta sikap nah nafsu ini nih gitu Pak. Apalagi nang kaya nang karanakan nang anum-anum ya kan pas hari pertama bulan puasa. Nafsunya tuh menggila bian. Nang kaya iwak haruan di dalam baskom kana catok. Iwak haruan tak dalam baskom pok catok. Nah, kelapak inya. Hari pertama bulan puasa itu bian. Ada melihat lipas pelihatnya nah kayak kurma. Kambing makan rumput kita kacar. Melihat es nyur lewat tukar, es cendol lewat tukar, melihat bingka tukar. Napa aja nang ada makanan ditukarinya, dapatnya bukaan mana habis sebarataan. Ada juga bukaan pertama itu nang biasanya minum tuh nambahnya nang segelas saja, segelas biasa aja. Hari itu pas bukan puasa gelasnya ampeh nang kayak biasa, kayak tong belanggaranya. Mata badannya nah betumpang iwak sing banyakan makan sing ganjangan pokoknya kada ampehnya lamunnya kada sama karasnya paru lawan dahi. Makan ya kan kena japai parut japai dahi lamunnya kada sama karasnya kada ampehnya. Gilanya nafsu ya kan kelapak ini. Sama juga kayak kita belajaran ini nah. Kayaknya kita belajaran ini kada kawa sampai sejam, apalagi limpat. Lamunnya limpat pada sejam itihim jam itihim mahaguru, itihim jam itihim mahaguru. Dalam hati pabila ampian. Dalam hati pabila ampian. Cuman nih lah nafsu ini inya nang kayak api, inya takalapak, itu pamulaannya aja. Makanya nila lamunnya inya sudah terbiasa, biasa aja sudahnya. Jadi pemulaan mana rai? Makanya nila ujar ulama. Nah, awalul maqam. Nah, orang-orang nambukan ahli sufi adanya rajin kaidahnya awalul maqam at-talwin ya. Wa akhirul maqam at-tamkin. Nah,
Awalul maqam at-talwin. Awal-awal maqam seseorang itu punya orang nih mau beribadah nilah pamulaannya itu talwin. Talwin itu artinya macam-macam warnaannya. Gelisah, asa kada nyaman, inya duduk lawas lah, gelisah malawasnya bajikiran tumat-tumat itihi kepala tasbih. Tumat-tumat itihi kepala tasbih. Malawasnya bila tuntungnya macam-macam ya kah. Pokoknya di permulaan itu asa gelisah tuh bang. Tapi wa akhirul maqam, lagunya orang sudah terbiasa, biarnya biasa aja sudah. Terbiasa aja sudah. Nafsunya terbiasa, jadi nafsunya itu tenang sudah. Inya mahir sudah. Dulu nih lah, ulun sekolah di Barabai dulu 3 tahun. Di Barabai sekolah di pondok. Kami itu minum kada banyu galon kada, langsung banyu ledeng. Banyu ledeng dibuat ke tandon. Jadi dari tandon itu keluar keran-keran, di situ kami minuman. Langsung ada nang kada batandon-tandonan, langsung di banyu ledengnya langsung Pak. Kayak di poduan lah minum banyu poduan. Nah, langsung nang gitu. Ada kawan sugih. Ngaran orang sugih ininya mahir banyu galon. Dapatnya ke pondok banyu ledeng langsung kada memasak-masakan. Sekalinya hari pertama dasa sakit parut nya. Sakit parut nya. Esoknya bahiraan nya. Bahiraan menggaring nya datang kuitannya. Apa nak nih? Apa kita pindah sekolah aja kah? Pindah sekolah kah kita? Jangan bahai ulun sayang bahai di sini rame bahai ulun ulang sudah uli kakawanan sudah ulun kada hendak. Biar aja bahai kada apa-apa bahainya dari kakawanan dasarnya nang kayak itu. Waktu permulaan gen dasar sakit parut juga ada nang bahiraan kena bahai ampi aja. Sakalinya 7 hari 15 hari ampi aja sudah menyatu sudah parutnya ya menyatu parutnya kata apa lagi sudah. Artinya terbiasa, sudah terbiasa. Sama juga kayak kananakan dah. Kananakan ni mahir benar sudah dimamai abahnya. Napa-napakah hingga dimamai abahnya mahir sudah. Ini kan menangis lagi nya. Tawakannya aja. Ya mahir sudah dimamai abahnya. Datang mamanya nang kada suah bemamai hari itu dikibit mamanya. Umainya menangisnya menggerawang takutan ini dasarnya inilah orang yang kada pernah sarik lamunya mau sarik hati-hati kan hati-hati nyelamnya sudah mahir kada apa lagi waktu pamulaan ya pengajian sejam masa lawas benar cuman ya aku jar pengajian guru sejam jar asal 5 menit jar ya tak isnya guring kalinya asal 5 menit Nah sambungannya pula maka ini hikmah sholat menurut Al-Quran. Wa aqimis sholata innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Artinya dan dirikanlah salat karena bahwasanya salat menegah perbuatan keji dan mungkar. Al-Ankabut ayat 45. Dirikanlah salat karena salat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Ada nilai di dalam tafsir Sawi. Ada sahabat Nabi Muhammad SAW daripada kalangan Ansor. Kalangan Ansor ini kan berarti orang Madinah tak? Orang Madinah. Jadi sahabat ini ketujuh sembahyang berjamaah lawan Nabi di belakang Nabi. Ketujuh sembahyang berjamaah. Tetapi di samping ketujuh sembahyang berjamaah, ini ketujuh menggawi maksiat. Nah, apakah maksiatnya? Ketujuh ini. Jadi dilaporkan oleh sahabat nang lain kepada Nabi, ya Rasulullah tu si anu bin si anu. Ini ketujuh sembahyang berjamaah 4 pian. Cuman ini ketujuh menggawi maksiat ini bla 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 bla. Disambatnya lalu apa ujar Nabi Muhammad? Inna sholatahu satanhahu, bahwasanya nanti sembahyangnya itu satanhahu akan menjadi pencegah baginya
daripada maksiatnya itu, akan mencegah inya daripada maksiatnya itu. Sakalinya dasar bujur ngaran Nabi Muhammad ini, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi Muhammad kada bepandir kecuali adalah wahyu Allah Ta'ala. Sakalinya sahabat nang dulunya orang nang katuju maksiat tadi, dengan berkat inya katuju sembahyang, dasar bujur menjadi pencegah inya daripada kemaksiatan. Bahkan sahabat ini menjadi sahabat Nabi yang sangat warok luar biasa, yang sangat zuhud luar biasa, dan sangat benci inya lawan kemaksiatan, menjadi pencegahnya. Ini adalah ujar Sayyidina Ali, ada 5 keberuntungan bagi seseorang apabila di dalam dirinya terkumpul yang 5 ini. Bukan hanya kalimanya, bahkan salah satunya orang ini beruntung. Apa tanda orang yang beruntung? Satu, jadi Imam Sayyidina Ali, inya memiliki abah yang soleh dan mama yang solehah. Abahnya orangnya bagus, mamanya orangnya bagus, abahnya orang soleh, mamanya orang solehah. Ini menjadi keberuntungan bagi seorang anak, menjadi keberuntungan bagi seorang anak. Apalagi orang-orang bahari ini, ada ujar ulama, mar'atus salaf jahilatun fi dunyaha, alimatun fi ukhraha, idza robat rijal. Perempuan-perempuan salaf bahari, mereka itu jahil dengan dunianya, tetapi mereka itu alim dengan agamanya. Idza robat, apabila dia mendidik lawan anak-anaknya, robat rijalan, maka anak-anaknya menjadi orang-orang yang alim barataan, menjadi orang-orang yang alim barataan, menjadi orang-orang yang sukses barataan. Nang kaya Habib Ali Al-Habsyi, nang Maharagu Sidin mulai lagi halus siapa? Mama Sidin. Abah Sidin di Mekah jadi mufti. Jadi terpisah kan Abah Sidin nang Maharagu, Mama Sidin Syarifah Alawiyah Al-Jufri. Imam Syafi'i kayak apa hebatnya? Yang Maharagu Sidin itu Mama Sidin. Abah Sidin sudah meninggal. Itu pang perempuan yang soleh, yang mereka itu alim. Dunianya kan tapi tahu, tetapi dari segi agamanya alim, lamunnya mendidik lawan anak-anaknya, anak-anaknya sebarataan jadi orang-orang sukses, jadi orang-orang hebat. Wa kana abuhuma sholihat, jadi dalam Al-Qur'an. Yang kedua, menjadi keberuntungan seseorang apabila inya memiliki dang sanak yang soleh. Dan sanaknya soleh, atau yang lemunya dan sanaknya bebinian soleh, ini menjadi keberuntungan bagi seseorang. Baik dan sanaknya menjadi penolong baik di dunia ini ataupun bagi di akhiratnya kelak. Nang kaya Nabi Yusuf dan sanak sidin memusuhi lawan Nabi Yusuf, sampai-sampai anak membunuh, sampai-sampai dibuang kalau Nabi Yusuf ke dalam sumur. Ternyata setelah ganal berdapat pulang lawan Nabi Yusuf, apakah Nabi Yusuf dendam lawan dang sanak sidin tadi? Kada, sebarataan dirangkul sidin, dimaafi sidin sebarataan. Orang soleh, iya ngarannya lamunnya ada bisi dang sanaknya soleh, iya ngarannya akhun mubarak ngarannya. Dang sanak yang membawa kepada keberkahan. Kada nang dang sanak nang membawa kiamat tak ada. Ya kan? Nah, yang ketiga, yang menjadi keberuntungan seseorang apabila ia memiliki kawan yang soleh dan lingkungan yang baik. Kayak ini nak kekawanan yang soleh-soleh sebarataan. Lingkungan ini lingkungan yang baik. Di sini orang-orangnya baik, ditambahi pulang diadakannya maulidan, diadakan zikiran, diadakan belajaran, makinnya menjadi baik. Untung benar kampung ini, untung benar. Banyak nang batakon lawan ulun. Pian ini orang Sungai Sipai sini gajar. Buat ibu-ibu, nang jamaah siang nih yang hari Ahad. Pian ini orang Sungai Sipai sini gajar. Iya. Tadi jual ulun menjual baru.
rumah di Teluk Selong jualan lawan di di Bincau situ jauhnya jar kenapa biji tak kasih ini jar kenapa biji tak kasih ini jar jual kisah kali ini jar untungnya jar kampung situ lah jar kan artinya dengan diadakannya majelis nang kayak ini menjadi lingkungan yang beruntung ngarannya tinggal kitanya aja lagi ya kan orang nang bahkan jauh-jauh ada nang mencet lawan ulun na guru jamaah pian dari Tanjung ulun seminggu sekali hadir ke majelis pian selajur mengompati maulidan di Sakungkul seminggu sekali hadir ke setiap hari Ahad di sini mulai Tanjung ada nang mulai Riam Kanan ada nang mulai Anjir ada nang mulai Gambut ada nang mulai Banjarmasin ada nang mulai Palehari orangnya mencet wadah ulun jadi tahu ada jemaah juga tertulis di situ jemaah Binuang. Anang jauh-jauh datang. Kitanya aja lagi nang parak ya kan. Ini menjadi keberuntungan padahal keberuntungan luar biasa. Kemudian pulang keberuntungan seseorang yang keempat apabila ia memiliki suami yang soleh atau istri yang solehah. Lakinya soleh atau bininya yang soleh. Makanya inilah ada kata-kata ulama dinuz zauj mu'allaqun ala diniz zaujah. Agama sang suami itu tergantung dengan agama istrinya. Bisa juga dipaling dinuz zaujah mu'allaqun ala diniz zauj. Agamanya istri itu tergantung dengan agamanya suami. Terkadang nila ada terkadang biniannya itu baharinya kada mengaruan penyumbah yang gin kada berkerudung kada pernah bitu gawiannya hulang pepacaran membuka aurat ke satu kemari sakalinya tak kawin lawan bebuan pemaulitan ini orangnya soleh tak kawin lawan wali. Kalau sekalinya nang asalnya kada penyembahyang, ini orangnya penyembahyang, orangnya ketujuh menutup aurat, ini ketujuh empat pemaulidan, apa laki punya iran nih? Bininya ini mendapat berkah gara-gara lakinya nang soleh laki wali sekalinya beruntung karena nang bini beruntung dengan sebab laki atau bisa juga bininya yang solehah bininya bagus orangnya lakinya ngalihat di kisah hungang akhirnya hungang artinya mecal nakal muul nang laki tapi nang bini orangnya solehah bagus bener nang bini iya no sakanya sumpan juga nang laki ni lah berkat bini dilajari bini ini mau sudah betatapihan bini nang melajari betapi ya asalnya kada pernah betapi berkat to bini yang nang soleha dilajarinya nang laki betatapihan ya kan nah dituntutnya mau kelanggar ini ya kan bahkan asalnya kada sampai yang subuh gin kada ya kan apalagi kelanggar sampai yang subuh aja kada ini digasak oleh nang bini abahnya bangun setengah 5 sudah digarang oleh nang bini abahnya bangun ayo kita kelanggaran kita sampai yang subuh berjamaah dilanggar abahnya itu gin sedang ditampung masih nang bini dulu lagi ditampung masih ayo abahnya pian sayang kada lawan ulun biasa sayang apa pulang jan nang ikung sudah anak ayo na abahnya jar ulun hendak benapen jadi orang bagus ayo pernah kita kelanggaran dibujuk oleh digasak oleh nang bini pian abahnya punya kadakon kelanggar sebulanan kada ulun bari ya
Iya, mendengar gitu. Lalu mau kalanggar. Hari-hari diancam nang bini nang gaya itu. Akhirnya mau, iya kan? Gara-gara bereket nang bini, digasak nang bini. Alhamdulillah, wah ini menjadi orang nang penyembahyang, wah ini. Asalnya kada suah sembahyang. Yang asalnya kada suah betapi, wah ini betapi sidin wah ini. Dan artinya apa? Nang laki mendapatkan berkah menjadi baik dengan sebab bininya nang soleh. Kan beruntung ada nang laki, beruntung ngarannya. Dan ada juga nilai nang kalimat menjadi keberuntungan bagi seseorang apabila ia memiliki anak-anak yang soleh. Kayak bubuhan ini, kayak bubuhan pian barataan ya. Ini anak-anak nang soleh. Berkat pian hadir ke majelis ilmu, berkat pian mau pada dengar maulidan, zikiran, pian hadiahkan pahalanya kepada arwah abah mama pian, maka pian tercatat sebagai anak-anak yang soleh, anak-anak yang berbakti, ya kan? Dan ada nih lah di hulu sungai sana, sidin ini bisi anak sidin ini disekolahkan sidin ke pondok, sekolah di pondok anak. Jadi inilah si anak ini kan biasanya lemunya hari libur beli kampung kan, hari libur beli kampung nah kayak bulan puasa. Jadi si anak ini lemunya pas hari libur beli kampung, inya disuruh orang jadi imam tarawih, disuruh orang inya jadi imam tarawih. Begitu pulang bisa inya mengisi ke pengajian di langgar bisa inya. Begitu pulang pengajian subuh bisa inya mengisi. Nang anak pengajian di langgar. Cuman nang abahnya ini gawiannya mana? Di gardu aja gawian. Maaf Pak, tangan dom di tangan, baterai di telinga. Dan lawan kapitan baju hipok di sini no. Janggut gini bergantung-gantung ya kan. Nah, jadi rupanya ada yang mau ucapi, oi Pak anak, pian ini kada mendengar gak? Kada sopan gak? Tuh anak pian pengajian di langgar. Anak pian pengajian di langgar, pian nak kini lah gawian. Kada menyupani anak kawian gini. Biar rupanya tersentuh nang kuitan ini, tersentuh saat itu juga langsung nang kuitan ini mahampas kedung, mahampas kedung. Jalan tarus kan dulu ya, jalan tarus kan ini mahampas kedung, karena yang jalan tarus pang amba ampi artinya, langsung sih mahampas kedung. Jangan jalan tarus kan ya nggak bampe ya kan. Mulai saat itu juga sidin bampe ya kan, langsung sidin mendatangi ke langgar, sidin mendatangi mendengarkan pengajian ng anak. Dan akhirnya nang abah ini berbagus jadinya berkat apa? Berkat anaknya yang soleh. Ya kan, jadi lamunya terkumpul punya Sayyidina Ali kada limanya ini, bahkan salah satunya itu orang menjadi orang yang beruntung jadi syukuri jadi. Nah, kemudian sambungannya atau lafaz salat diambil dari sulasi mujarrad, wallahu a'lam. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rencang berumrah berhaji, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah sehatkan badan kita, Allah panjangkan umur kita di dalam taat ibadah. Allah luaskan rezeki yang menyampaikan kita rencang ziarah Makkah dan Madinah. Allah jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat salihin dan salihat, dan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah Ta'ala ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.